wan dɛn. Bɔt a de gi una dis shɔt mɛsej. Sɔm dɛn de se dɛn de lisin to soshal midia. Sɔm se dɛn nɔ de lisin. If una tink se we una fel, na una fel. Nɔto una fel o. If una tink se we una fel, na Samura fel. Nɔto Samura fel o. If una tink se we una fel, na APC fel. Nɔto APC fel. If dis tripartite committee fel, na Sierra Leone na in dɔn fel ɛn na in dɔn kɔmɔt out of the world map. Bikɔs if Maada Bio rul Salone fɔ anɔda 5 years, Salone de kɔmɔt na di wɔl map. Bikɔs di kɔndishɔn we Maada Bio go lɛf Salone, i go bɛtɛ lɛ wi se Salone nɔ ɛgzist egen. If una disapɔynt dis tripartite committee, una dɔn disapɔynt Sierra Leone, una dɔn disapɔynt dimɔkrasi, una dɔn disapɔynt wi neshɔn. So wi de apil to una. If Salone fɔ kɔntinyu fɔ ɛgzist, una du di rayt tin. Dis, in a normal country we jɔstis de, ɔl wetin wi de go tru so, wi nɔ bin nid am. If Sierra Leone na bin nɔmal kɔntri usay ɔpozishɔn dɛn ɛfɛktiv, usay ɔpozishɔn de du di wok, wi nɔ fɔ bin nid fɔ go tru ɔl dis. Bɔt Sierra Leone na a kɔntri usay di ɔpozishɔn, i de ivin de wok wit di rulin pati pas in yon pati. I de protɛkt di rulin gɔvmɛnt pas in yon pati. Dɛn jɔs de du ɔl kayn yamayama. Sell the lives of Sierra Leoneans, put lives of Sierra Leoneans to danger. Yɛs. How on earth dɛn de mek ilɛkshɔn? Bring rizɔlt. Rizɔlt nɔ de. Dɔm pipul dɛn bak we dɛn tif di rizɔlt frɔm. Dɛn de tɔk se wi nɔ fɔ preempt. Wi nɔ fɔ predict bɔt wetin gɛt fɔ kam apin. Wi we dɛn tif, dɛn se lɛ wi nɔ preempt. Bɔt di wan dɛn we tif, dɛn de kam, dɛn de preempt. Wi ɔl dɔn si Alpha Khan dɛn we dɛn de na di grup ɔf di tifman dɛn. I de kam, i de tɔk, i de predict bɔt wetin gɛt fɔ apin. Bɔt wi we dɛn tif, dɛn se wi nɔ gɛt rayt. Wi ɔl dɔn si Sylvia Blyden we de na di ɔda say. I de kam, i de tɔk se APC nɔ win ilɛkshɔn. Bɔt wi we dɛn tif, wi di pipul ɔf Salone we dɛn tif, dɛn se wi nɔ fɔ tɔk se wi want di rizɔlt ɔ rerun. Wi nɔ gɛt di rayt fɔ du so. Bɔt di wan dɛn we tif, dɛn gɛt rayt fɔ tɔk. Na Salone a si di tifman, i gɛt pawa pas di wan we dɛn tif. Can you imagine? Anya kere ŋa nɔ yan pawa, ka kpashi, ka ta ka nye kere. Do Salone nɔ ko ke ɔban pawa ta shɔ wa kere. Bikɔs fɔ lɛ yu kam de tɛl pipul dɛn mek dɛn nɔ preempt, it's like yu de tɛl dɛn mek dɛn shut up, mek dɛn nɔ se ɛnitin. We i bi se wɛn sɔntin wayt, i jɔs wayt. Wɛn sɔntin blu, i blu. Here is a case usay dɛn mek ilɛkshɔn, wi nɔ si rizɔlt. And we need results. The laws of Salone se wɛn dɛn mek ilɛkshɔn, fɔ pɔblish am. Na so di lɔ se. Mohamed Konneh, if na sɔm kɔntri usay instityushɔn de, polis ɛn so, lɛk dɛn dɔn arɛst am. Dis gay nɔ fɔ ɛva de wit in fridɔm. If Salone, na yu no mɔ, if Salone na bin kɔntri usay instityushɔn de fɔnkshɔn, i nɔ fɔ du wetin i du so sɛf. Bikɔs integriti nɔ go lɛf am lɛ i du wetin i du so. Bɔt na we Salone instityushɔn nɔ de fɔnkshɔn, na in mek i du wetin i du so. Lɛ a nɔ ivin tɔk bɔt arɛst. If Salone na kɔntri we usay instityushɔn de fɔnkshɔn, I swear to God, Mohamed Konneh nɔ fɔ du wetin i du so. I nɔ fɔ du am. Na bikɔs instityushɔn nɔ de, wi nɔ gɛt polis, wi nɔ gɛt soja. Di soja we wi gɛt na fɔ kil dɛn sitizin dɛn. Di polis dɛn we wi gɛt, sɔm ɔf dɛn, dɛn kɔrɔpt ivin pas di wɔd kɔrɔpt. In fakt, dɛn instityushɔn dɛn, dɛn nɔ de, na kerosene bɔtul, na smɛl nɔmɔ naw. Natin dɛn nɔ de du. Dɛn onli de sav wan gren pɔsin we na Maada Bio. Di kɔntri de go dɔŋ to di dren, dɛn nɔ kia. Yɛs. Dis ilɛkshɔn rizɔlt, una se lɛ wi nɔ preempt o, lɛ wi nɔ predict o, lɛ wi nɔ tɔk bifo tɛm o, ɛniaw una pronawns am. We need the results or a rerun. It's just simple as drinking water. I jɔs simpul. Wi nɔ aks fɔ natin we i bi se i strenj. Wi nɔ aks fɔ natin we de out of the rules and laws of the Salone electoral laws dɛn. Nɔ. Wi jɔs aks fɔ wetin bilɔng to wi, di pipul ɔf Salone. Wi go vot. Una se Maada Bio gɛt 60%. Kam pink dat wan. Na de Maada Bio de go gɛt 60%. A nɔ no, 56%. Aw yu gɛt di rizɔlt? Kam wit di rizɔlt. I se rizɔlt nɔ de. So if rizɔlt nɔ de, aw yu ebul no se Maada Bio gɛt 56%? Dɔm pipul dɛn we dɛn nɔ bin mature na dɛn mama dɛn bɛlɛ dɛn bifo dɛn bɔn dɛn, dɛn de kam, dɛn de se Maada Bio win ilɛkshɔn. Dan de go kam tɔk se ilɛkshɔn nɔ gɛt fɔ tek ples egen. Mi, a jɔs wan si, lɛ di rɛkɔmɛndeshɔn kam awt se as rizɔlt nɔ de, mek dɛn mek ilɛkshɔn. We na dat wi de ɛkspɛkt ɛn na dat fɔ apin. Bikɔs wi, di pipul ɔf Salon, wi nɔ go wan yɛri ɔdawayz. Wi nɔ go wan yɛri no ɔda grama. Nɔ. We dɛn mek ilɛkshɔn, rizɔlt de, yu bring am kam. Wi si if na Maada Bio win, i kɔntinyu. If na fɔ mek anɔda rirɔn ilɛkshɔn, wi mek am. Bikɔs mi, da aydia ɔf se dɛn tek di pawa frɔm Maada Bio gi am to Samura, a nɔ bay am. Mi nɔ bay da aydia de. Bikɔs ɛvribɔdi tɔk am se none of the two candidates dɛn nɔ gɛt di pasɛntej fɔ bi prɛsidɛnt. Therefore, aw Maada Bio gɛt 56%? Ɔl di intanashɔnal ɔbzavas dɛn tɔk am ɛn dɛn aks dis kwɛstyɔn we a de aks so. Se aw? Usay Maada Bio pul da 56%? Mek dɛn kam wit rizɔlt. Di wan dɛn we de in chaj, dɛn se rizɔlt nɔ de. Ɛn we rizɔlt nɔ de, yu sit ɛgzam, dɛn se rizɔlt nɔ de, yu gɛt fɔ sit am bak. Mek dɛn gi yu rizɔlt. Wi nid fɔ sit bak. So una we de na di tripartite, dis una fɔ no se if una fel, dimɔkrasi dɔn fel na wi kɔntri. If una fel, Sierra Leone itself, di kɔntri itself dɔn fel. Ɛn wi, di pipul ɔf Salon, dɔn fel. Nɔto Samura de fel o. Nɔto APC de fel o. So if na Samura una de fɛt agens, a wan lɛ una gɛt dis biɛn una bak. Fɔ se nɔto Samura gɛt fɔ fel o, na di kɔntri na in gɛt fɔ fel. Ɛn di pipul ɔf Salon. Ɛn una de jeopardize mɛni pipul dɛn layf dɛn. Una de ivin de put wi kɔntri to risk. Una de put wi kɔntri at risk. Bikɔs Maada Bio ahead of Salon for another 5 years. Allahu Akbar. Wi go si wetin wi nɔ go wan si, wi go yɛri wetin wi nɔ go wan yɛri. Dat nɔ fɔ ɛva apin. And by the grace of God, i nɔ go apin. Bikɔs wetin wi no na ya is, or the result, or a rerun. That is all we need. Na dat wi de dimand fɔ. Ɛn na so bak i fɔ bi. Lɛ Mohamed Konneh bring di rizɔlt. Mohamed Konneh, dis yu no se na yu ɔbligeshɔn. Bring out the result. Dis nɔto tin we dɛn nid fɔ fos yu. Nɔto tin we dɛn nid fɔ bayo bayo yu. Nɔto tin we dɛn nid fɔ beg yu. Na jɔb dɛn gi yu. Na jɔb dɛn gi yu. Do the meaningful thing. Una se una win ilɛkshɔn. Wi se oke, but bring the result. Yu si? Na dat onli di pipul ɔf Salon aks yu fɔ. Wi kam egen fɔ kam tɔk smɔl bɔt dis so-called Chericoco. We, if na fɔ mi, if na fɔ mi o, na mi yon opinion. Ɛn mi, if mi a gɛt pawa na Salon, i gɛt satin pipul dɛn frɔm di APC we a de pul dɛn imajin out of Salon politics. A de pul dɛn bak frɔm di SLPP out of Salon politics. Pipul dɛn lɛk Chericoco, i nɔ fɔ nia Salon pɔlitiks sɛf. Pipul dɛn lɛk dɛn Chericoco, dɛn Minkailu Mansaray, dɛn Sidia Tunis, dɛn Mohamed Pope Kamara, a nɔ de kɔmpromayz. Mi nɔ de kɔmpromayz for the well-being of mi neshɔn ɛn in pipul dɛn. Nɔ, nɔ, nɔ. Dat de na rɛd layn. Nɔto tin we dɛn de kɔmpromayz. Samura, usay yu fel wan gɛt fɔ de? Usay yu fel wan gɛt fɔ de? Wan, we dɛn gɛt fɔ gi yu dis pawa, ɔ wi gɛt fɔ go into rerun. If yu luk bak, yu kɔl Chericoco fɔ lɛ i bi yu running mate, ɔ lɛ Chericoco bi vays prɛsidɛnt, dat de na yu fel nɔmba wan, fɔ lɛ Chericoco bi yu vays. Na yu fel nɔmba wan da wan de. Chericoco de ɔndamayn yu. Yu no, wi no, ɛvribɔdi no se i de ɔndamayn yu. If yu kɔl dan de go bi vays prɛsidɛnt, i nɔ gɛt fɔ wok fɔ lɛ dɛn se Samura in gɔvmɛnt wok? Ɛn most probably, if i nɔ ebul pɔyzin yu at ɔl, i go du sɔntin we go mek yu day fɔ lɛ in tek ova. So if yu tek da risk, yu se ɔl we pipul dɛn bɔku so na Salon, yu go kɔl Chericoco fɔ lɛ i bi running mate. Lɛ yu no se yu gɛt fɔ bi a big time failure, even more than Maada Bio. Chericoco, dɛn fɔ wayp am out of Salon politics. Di sɛkɔn fel we yu gɛt fɔ fel, a dɔn tɔk bɔt di sɛkɔn fel we yu gɛt fɔ fel is if yu kɔl Chericoco fɔ bi yu running mate, yu de fel. Di sɛkɔn fel, if yu se we yu kam na pawa, ɔl dɛn gay we dɔn kɔmit kraym, dɛn dɔn kil pipul dɛn, dɛn dɔn du unlawful arrest, dɛn dɔn bit pipul dɛn, dɛn dɔn massacre pipul dɛn. Yu luk pin we yu kam na pawa, yu bigin se, "Let bygone be bygone." Yu fel fɔ bring dɛn pipul dɛn de to jɔstis. Pipul dɛn lɛkɛ Lima, we Ɔgɔst 10 dɛn bin de go os to os, dɛn de kil pipul dɛn. Dɛn de kil pipul dɛn witawt ivin aks dɛn wetin dɛn du. Dɛn jɔs nid fɔ pɔynt dɛn se dis bin du dɛmɔnstreshɔn. Dɛn de shut am. We di kɔnstityushɔn garanti wi fɔ protɛst. If yu kam na pawa, yu se dɛn pipul dɛn de ɔl we kɔmit dɛn atrɔsiti dɛn de, yu de luk dɛn, yu se, "Let bygone be bygone, lɛ wi muv ɔn." Yu luk dɛn, yu nɔ bring dɛn to buk. Ɛn na yu fel nɔmba 10. Yɛs. Na yu fel nɔmba 10, na in na dan de. Yu dezɛm failure, na in na dan de. Di tɔd fel, a dɔn tɔk di fɔs ɛn di sɛkɔn. Di tɔd fel we yu gɛt fɔ fel, if yu we yu kam na pawa, bikɔs wi no se yu gɛt fɔ kam na pawa, that is obvious. We yu kam na pawa, yu luk dɛn Alpha Khan, yu luk dɛn Sylvia Blyden, yu se yu de drɔ dɛn bak.